ولا بحر ما في قوره ولا جبل ما في وعره. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا رحيم يا رحمن يا حي يا قيوم يا رحيم يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحم الضعفاء والمساكين يا رحم الضعفاء والمساكين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم طهر قلوبنا اللهم استر عيوبنا اللهم اشف مرضانا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. اللهم ربنا لا تؤاخذنا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين. فانصرنا على القوم الكافرين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن قرأ القرآن. اللهم اجعلنا ممن قرأ القرآن وارتقى به القرآن في أعلى الجنان ولا تجعلنا ممن قرأ القرآن وزج القرآن في أسفل النار يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن يا أرحم يا رحيم يا رحيم يا رحمن. وارحم جميع أمة محمد عليه الصلاة والسلام يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي ولأساتذتنا ولمن دخل علينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمن حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسننا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي صدور يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك. اللهم إنا نسألك حبك وحب ما يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك حبك وحب ما يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك
وحسن على عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن على عبادتك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عيوبنا، اللهم اشف مرضانا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا يا أول الأولين يا آخرين يا رب العالمين. Ya Allah'ım şu hatm Kur'anlarımızı kabul kılgın ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım tünleri turduk ya Allah'ım sen aslında senden çalbarıp ya Allah'ım senden soğuk umut kılıp turduk ya Allah'ım. Ya Allah'ım niyet olsa bizi geçirsen boldu ya Allah'ım. Ya Allah'ım senden ümit öz ya Allah sen bizi geçir ya Allah'ım. Kança günahlarda kıldık ya Allah'ım. Bilip kıldık bilmey kıldık ya Allah'ım. Ataylap kıldık ataylap. Korksan kançalagan günahlarda kıldık ya Allah'ım. Sen bizi geçir ya Allah'ım. Amin. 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 Ya Rabbim eğer sen bizi geçirmesen kim geçirir ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım biz amalımız usul ya Allah'ım. Biz alsızbız ya Allah'ım. Kılgan amalımız usul ya Allah'ım. Amin. Amallarımızga el görsün aralashıp ketken ya Allah'ım. Amin. Halı sen için amal kıla albayız. Alsızbız ya Allah'ım. Kılgan amalımız usul ya Allah'ım. Amin. Sana kılalgan amalımız usul ya Allah'ım. Amin. Alsız ekemiz ya Allah'ım. Amallarımızı kabul kıl koy Allah'ım. Sen bize cüzü yürürsen ya Allah'ım. Kimge baraz ya Allah'ım biz. Sen bize cüzü yürürsen, sen bizi geçirmesen ya Allah'ım. Biz kimge barıp calbaraz ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım biz beşti görgön jokpuz. Tozoktu görmedik ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım dünya bizge jakın, dünya bizi azgırat ya Allah'ım. Amin. Ya kolumuzdan kelip ya Allah'ım kılgan amalımız usul ya Allah'ım. Amin. Hatım Kur'an'ı kıldık, kançasın kata kıldık, kançasın tara kıldı ya Allah'ım. Amin. Sen bizi geçirip ya Allah'ım usul hatım Kur'an'ımızı ya Allah'ım kabul kıl ya Allah'ım. Amin. Günahlarımızı geçir ya Allah'ım. Ya Allah'ım atı olsa olsa beşti kıl koy ya Allah'ım. Amin. Seni istiyoruz ya Allah'ım. Atı olsa beşti kıl koy ya Allah'ım. Amin. Allah. Allah'ım biz tozuktan korkarız ya Allah'ım. Allah. Biz tozuktan korkarız ya Allah'ım. Amin. Atenilerimizi geçir ya Allah'ım. Amin. Atenilerimizi geçir ya Allah'ım. Bir tuğanlarımızı geçir ya Allah'ım. Ece sindilerimizi geçir ya Allah'ım. Kancalan ecelerimiz, kancalan sindilerimiz ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım senden calvarıp sırganız ya Allah'ım geçir ya Allah'ım bizi ya Allah'ım. Ya Allah'ım bizi geçir ya Allah'ım. Geçir ya Allah'ım. Amin. Kançalan Müslümanlarız ya Allah'ım. Yerin altında jatat ya Allah'ım. Amin. Soğuk ümitinde jatat ya Allah'ım. Allah'da dağın ya Allah'ım. Kabırlarının beşsin bir bakçası kılgan ya Allah'ım. Amin. Erten bilsin de kabırızı beşsin bir bakçası kılgan ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım senden ümitiz ya Allah'ım. Sen bizi geçir ya Allah'ım. Amin. Bizden kabırlarımızda bir beştin bir bakçası kılgan ya Allah'ım. Tuzaktan bir çunkuru kıl koymağın ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım amallarımıza şerik kılgan ya Allah'ım. Amin. Ya Allah Müslümanlarga yardım ber ya Allah'ım. Bir hukukunda kançalan Müslümanlar kıynalıp jatat ya Allah'ım. Amin. Kançalagan Müslümanlar ya Allah'ım. Zulüm mazlum bolup jatat ya Allah'ım. Kançalagan Müslümanlar şehit ketadi ya Allah'ım. Osolarga yardım bergin ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım özün nusratını düşür ya Allah'ım. Bağırdık Müslümanları geçirgin ya Allah'ım. Bağırdık Müslümanları geçirgin ya Allah'ım. Ya Allah'ım yaşawızga ya Allah'ım. Sünnet menen yaşap ya Allah'ım. Kur'an'da yaşawızga alıp gelip ya Allah'ım. Kur'an menen yaşaga mümkünçülük bergin ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım sen bizi geçirsen ya Allah'ım. Bizge osol. Ya Allah'ım sen bizi geçirmesen ya Allah'ım. Biz senden kayra surayız ya Allah'ım. Geçir koy bizi ya Allah'ım. Biz senden kayra surayız ya Allah'ım. Bara turgan bir ciriz yok. Ve ileykel masir ya Allah'ım. Sana gana baravuz ya Allah'ım. Amin. Sen atsa semine jolukka günge çeyin ya Allah'ım. Sen bizi günelözü geçirip ya Allah'ım. Soğuklarımızı aylandırıp bergin ya Allah'ım. Amin. Ya Allah'ım ustazlarımızı geçir ya Allah'ım. Kançalan ustazları ya Allah'ım. Amin. Ustazlarımızı geçir ya Allah'ım. Allah'ın amallarını kabul kılın ya Allah'ım. Günahlarını geçirgin ya Allah'ım. Ustazlarımızı geçir ya Allah'ım. Alımlarımızı ya Allah'ım. Bütün ümmeti geçirin ya Allah'ım. Amin. Ve sallallahu ala nebiyil kerim ve ala alihi ve ashabi ümmeti. Bir rahmetke ya Erhamer. Allah.